daughters of Zion, O Abraham's sons, hear the words of your father, hear his promise of love. I will make you a blessing, so count the stars if you can. You will be a great nation. I will give you this land. ואשיב את כולכם, אשיב את כולכם ילדיי, לא תהיו שוב לבד, נודדים אבודים במדבר. There is nothing on earth that could take you away. Once I gather you under my wings, I will bring you all back home again. ועל אף שהרחקתם עד קצות העולם, I will send you a savior. I will finish my work. עוד יבוא המושיע ושלום יבשר. Green pastures are waiting in Zion once more. ואשיב את כולכם, אשיב את כולכם ילדיי. You will no longer roam, lost and alone in the night. There is nothing on earth that could take you away. Once I gather you under my wings, ואשיב אתכם הביתה, ונתפלל לשלום, נביט למרום כשהשמש תזרח בעוצמה. every prophet and priest and king in the city will look on the one they pierced. כשהבכי נמהל בשמחה, But don't fear, oh my daughters, sons of Abraham. מי חיים אז ישטפו את רגלי ילדיי. Though your sins were like scarlet, they'll be whiter than snow. הם כאשר ילבינו ותשיעי איתי.